Не ругайся, Юнач. Назад, не передай привіт. Назад приємніше. Родіні, мамі. Назад легше переправляти, ніж на штурм, да? Всегда було. Знову річка, знову чужий населений пункт, і знову ми повертаємось без втрат. Живіть та здорові. Успішне виконання. Ukrayna hərbiçilərinin kiçik qruplarla Donetsk çayını qəfil keçərək Donbasın Ozornaya kəndini işğaldan azad etməsinin görüntüləri yayımlanıb. Məlumata görə Ukrayna ordusu 5 kilometr yolu tam maniyyəsiz və müqavimətsiz irəliləyib. Yunaş, nədər, qədər, privyət. Rodiri, mavi. Nazad ləqsə pəlipravlədə, şəmə şturm, da? Sıqda olaraq. Знову річка, знову чужий населений пункт, і знову ми повертаємось без втрат. Живіть та здорові! З успішним виконанням!